Ada waktunya ketawa. Ada waktunya enggak. Iya, ketawa. Nampak gigi. Iya. Ipasu-pasu Tuhan Dibatandu, o kam si empo, kam si tersara. Bahanlah Tuhan Yesus man tamendu, la sura-sura si mehulisen. Bere Ia min si jujurken jabundu, gegeh ras ukur pe ras perate. La kekerangen i bas kam pekepar, la lesap pe samira kemate. Senang me kam si erjabu sada ari, pehaga Tuhan peratena. Pandangan yuk, pandangan dulu sekali yuk. Mehuli kal ni ise pe la dalih, berkat ku minggu la erkotoran. Disediaken gelgel banci sali, di pengerana rehamatna pe. Bas kehamaten labo latih-latih, ipasu-pasu Tuhan me kepe. Tas abang, Odo. Coba naik. Mana? Udah, nanti aku ambil. Langsung ke sini, langsung. Makanya orang tua langsung ke sini. Bagi si ngelayakken buk, make barang emas, meruisken uis mejile. Tapi manusia si nibas ate alu pemetikna si la ermasap-masap, e me kam. Ate lemah dingen saber, si meherga i bas pengakap Dibata. Aku si Andreas Mary Kepalin, muat kam, si Rikliani Bruno, jadi ndeharangku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam, subuk i bas sakit ntah pe sehat, subuk i bas susah ntah pe senang, subuk i bas meriah ukur bage pe terceda ate. Janah aku erpadan tetap mergaken perjabunta, seh Dibata ngerangken kita alu kematen. Aku, si Rindiani Beru Bangun, muat kam si Andreas Sembiring Depari, jadi perbulangenku. Janah aku erpadan tetap ngaloken kam subuk i bas paksa susah ntah pe senang, subuk i bas paksa sehat ntah pe sakit, subuk i bas paksa meriah ukur bage pe ceda ate. Aku erpadan tetap njaga kebadian perjabunta seh Dibata ngerangken kita alu kematen. janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Ya, kami gulung kerna song leader, maka penyerahan kerna surat pasu-pasu deh. Hari ini kita menyaksikan Puji Tuhan, bujur Bapa, pasu-pasu i bas enggo terukendu dahin Ini kami seh bas jam ciger enda ngedung alu seputaran Kuala Sawit, Batang Sarangan. Bage Tuhan Bapa kami, adat Karo, tanda Andre Depari dan Rindiani Bangun. Meriah ukur keluarga pe enggo. Iya. Kalau satu. Tahu kok nggak datang? Oh, iya, man, makan foto. Ola kena la pedas, man. Boleh dong video. Video aja lah, video aja dulu. Siap. Senyumnya. Satu, dua. Tahan. Lagi. Iya, oke. 5 menit lah, 5 menit. Iya. Gua ke sana nih pandangannya deh. Kita akan jam 2. Iya. Satu, dua. Enggak. Kemarin coba. Apa dia pulang sendiri gitu? Iya. Lah kan mungkin dia tadi.